Belai hambai tini jotono sini MDC katal songjawi penai joto MDC rono ani bekhakti te sini mothani bekhakti jotono hambai tini ang ese katal CM ngui ang buskang salo sini di prasani bagai je samung tangjang rono sini bubagra te sini senior leader roni dagi mung bai te boroni wan chong mung no bahike fulfill khaimana bono te samung khainai teibo sini kabangma amsai tawok phano nangmani sepmai ya ngui tongmani nini tamo snai te ni ব্যবস্থা kore lamani ব্যবস্থা kore nini education ni lai phungjak hamya ngui tongmani mahairona sung buskango joto ni chuba chubai sini joto MDC te public ni motamot bai jeng buskango samung khaiwi bahake chini ti prasar no jeng tei buskang agog romano bono tei jeng samung khlaini kaisa sungni abuk katal CM ya klo bahake wansop nangka CM ngrang khamo ko bo bahai wansop mungto actually ang CM nai hanai ani emang mo bu nokmaya tani ke ang do phani bangoi samung khainai hai hanai wansoi bubagra no loge rakha tini bubagra ano tei bubagra tei ti pramo thani ngoi te INPT ni ngoi joto nang ano songkha amuni bagai ang tini CM just ang do phani bangoi samung khainai hi phaimani bagai chi tini oja gawon bahake ya pin sesak nang ke bahake som buskang ni samung jeng Pilao ang study mak lai granai tani hike ang first time ang MDC ngui te administration ang sani thangkhang ke asung ani knowledge guri joto chini senior leaders te officers staff tongnai rok bai joto alosona khlai bahike buskang go samul khaimano administrative ni je system bahai bono ang kahake study khaiwe buskang go samul khainai tama ke ang ani bukhabai ni samung khainai chini dopani bagai chini ti prasani bagai jeng bahike buskango yok sana ni lamawat lang manai bono tei samung khlainai loko hamkhrai to kabangma samung agibu isama sa tangja ka haifanu je loko hamkhrai ang saimana ang ni je ni bikra ani mungsa gerui ini bikra ang busi bahike matong first priority loko hamkhrai bikra rono bahike kisa at least sajane nujane ni ব্যবস্থা chini NEC ni phan ni hoite busu khaiman bono tei chung samung khainai koila sam nor ni chong bari ni nahar mung tong betar kekralen ke ngau kabuk sawo samung no bahake matna greater Tipraland engkha chini movement ni kaisa mo sung greater Tipraland tei si bubagra saka mo sung yakaya namake democracy country development bunangu nge development is a sep tongmani bono chung development implement khainai bagai chung at administrative post tongoi chung samung khainai te party hingke greater Tipraland ni bangoi buskang samwa agonai bubagra ni trite ni agonai